Цхьана дийнахь вай элча маьждиг чохь хьехам беш, вай пайхамар иштта дӀа а хӀуттий, иштта дечиг дитта дӀа а даьккхина, цуьнан пинёк йиш муха хир ду? Иштта тӀе куьг дуьллий, хьехам беш хилла пайхамар маьждиг. Шен хьехам беш хилла цо, юха цхьа ши ваша хилла-кх дечиг пхьарш. Цаьрша шимма иштта ламеш долуш минбар йина-кх. Кхо-биъ ступенька бина-кх цара. И тӀехьарчарна хьо хезар вара аьлла, хезча и так хилла иза. Хьалхарчунна санна хезаш хилла, тӀехьа ган лууш хилла нахана. ТӀаккха цхьана дийнахь Дела элча вахана, эцу ламеш тӀе хьала а ваьлла, накхале вай муха долу? Аса кхин аххе пайхамар аз ца хозуьйтуш, гӀовгӀа яьлла чохь. ТӀаккха пайхамар аса йисина йолу орам бац, цу тӀе а вахана, иштта куьг хьакха цо. Ша гена ма ца ваьлла хьуна. Кхо гӀурш бен хьо гена ваьлла ма вац, оццул хьо холчу вац. Холчу ма ваттахь, ша гена ца ваьлла хьуна, иштта куьг хьаькхна. ТӀаккха аьлла пайхамар, кхин дӀа доьшуш, ша кхунна юккъехь доьшур ду шуна, ша дӀаваьлча лаьцна хьаладовла мегар ду шуна. Цунна юккъехь дӀа а ца ваьлла иза. Шена гена ваьлча, йилхина хилла и дечиг, гена ма вала шена. Цуьнан аз ца хаззал гӀовгӀа яьккхира боху цо, эцу элчано тӀе а вахана, Делан салам-маршалла цунна, куьг хьакха ца хиллехь, къематде кхаччалц йоьлху вай.